Belai no lachimani sijak kok, buini bosongni borok nukha hwnkhe, buini bosongni borok naharkha hwnkhe, chwngno mwnwina simi se pala tei kusa kwrwi. Tamo songnai, chwng je mansak chini para o, chini Tiprasa, chwng jotono thansa khe tongnani bagwi chwng chai tongo. Kebo Bru himani kwrwi, kebo Reang himani kwrwi, kebo Debbarma himani kwrwi, kebo Jamatia himani kwrwi, kebo Koloi, Rangkhol, kebo mahai kwrwi. Joto Tiprasa, joto Tiprasa kami kaisa tongdi. Miliwi tonglainani nang bwle chwng. Hingke chini santi wngnai, chini naithok wngnai. Chini bwsa bwtwi no chwng nai. Tabuk nwng bai ang warai tongkha khe, abo warai chwng tamo manai? Chwng ma chai tongnai, chini dopha no chwng bahai khe naithok khe twlangnani, chini future no chwng bahai khe kaham khe twlangnani. So, khapangni takhuk tei bukhuk song, tini ani je kok no khnawi konoi, baksa baksa borok ano chaya klaijaknai, tai baksa baksa borok bo ano chajaknai, ki Mithun je kok samani kubui no kok sakha hinwi, abo ang kaham khe no sai mano. Chajaknai bo tongnai, eba chajakya phano tongnai. Phiya ba dopha hamkrai ni bisingo kebengmung phaikha hwnkhe Mithun kaisa kaisa kok to sanani se nango. Chwng jotono nugwi tongo takhuk tei bukhuk song, lai thangmani salo, lai thangmani salo, salsa salni sakang chini Mizoram ni phainai Bru resettlement bai baksa tai chini Tripura o permanent Bru Reang tongnai borok bai baksa walaimani, toklaimani, bulaimani. Belai no uanama sijak kok takhuk tei bukhuk song, phaimani bisi si balwi ko, phaimani bisa bisi ni siko, phiya ba tabuk no chwng omo hai khe tongkha khe chini bwskangni salo chwng bahai khe tongnai. Chwng ba joto se khusi wngjak bwle, chwng ba joto se khapang salakjak bwle, chini Mizoram ni Bru chwng phaiphuru, jephuru Mizoram ni Bru chini Tripura haste o resettlement wngwi phaiphuru, chwng borokno chini Tripura haste ni takhuk tei bukhuk song jotono khusi wngbaikha. Emon kebo kwrwi ya khe Mizoram ni Bru rok chini Tripura phaikha hwnkhe chini bagwi onek bejala kwlainai, eba onek problem se kwlainai hinwi kebo uansukya na. Jotono khusi wngjak. O chini dophani Bru rok tabuk chwng baksa phaikha, chini Tiprasa wngwi phaikha, tabuk chini bosongni, chini dopha teisa bangkuknai, eba chini population teisa kaham wngnai, teisa kotor wngnai, chwng teisa phan kwrak manai hinwi se uansukwi jotono khusi tonglaikha. Even tabuk je warai tong, je jaga warai o, je jaga toklai wngwi tongo, o jagani je permanent Reang Bru rok bo, borok bo o dino jodi tini ni hai gothona wngkha, saimankha hwnkhe borok bo o dino sakang bani simi appeal khaikha mo. Phiya ba tamoni bagwi aphuru appeal khaiya, tamoni bagwi Bru resettlement chwng jaga riya hinwi tamo o dino chirikhokya ba, tamoni karone chirikhokya, because o dino borok chongkha ki chini Bru Mizoram ni phano phaitok ya, je jaga phano phaitok, Tripura haste o phaikha bwle, chini Bru si, chini Tiprasa si, chini dopha si, chwng chini dopha si borok bango, chini dophani takhuk tei bukhuk ni phaio chwng baksa, chwng jotono pal baksa thansa khe chwng tongnai hinwi se borok uansukya kheno o dino khusi khusi khe borok mungsa saya karono jaga rithani logi rikhana bwle. Phiya ba tini khe tamni karonoi, tamni karonoi tini khe Mizoram ni phainai Bru resettlement go back, Bru resettlement go back, Bru resettlement go back hinwi tamni borok tini ma chirikhokna nangkha ba. Tamni bagwi main reason kaisa no, o reason khe tamo je Bru rok ayang ni je phainai Bru rok, borok tamo uansuk, chwng Bru si, chwng Tiprasa ya, chwng borok baksa onek alada tongo, chwng borok baksa thansa wngwi tongo manya, takhuk tai bukhuk song. Chwng kebo uansukya, bo Mizoram ni wngthok ya, bo Bangladesh ni phainai Reang wngthok ya, Tripura wngthok. Chwng jotono uansuk khe bo Tiprasa, phaidi, welcome to Tripura ha, chwng jotono se khusi wngo. Je dino Bru resettlement ni kok sao, aphuru chini bubagra songbo chirikhokha, chini protek Tiprasa rok, prai Tiprasa, prai ya, joto 100% Tiprasa no khusi wngjak. Even ang bo, ang niji se bono khusi wngkha, o chini dophani borok se phaio bwle, chini dopha thansa wngnai, chini population kwbang wngnai, tini chwng, tini ni sal ni hai khe chwng nukna bagwi da chwng o dino khusi wnglai ba. Bo jotono se khusi wngjak. Chwng khe mano, chini ganani borok rok eba buini bosongni borok o jorao baksa baksa borok khusi wngya. Baksa baksa borok ahai rok uansugwi tongkha na khe tabuk chini Tripura haste o baireni phainai eba Bru resettlement wngkha hinkhe chini bagwi tongna bagwi onek problems wngnai hinwi buini bosongni borok bo sanai bo tongkha na o kokno. Phiya ba chwng le khusi wngya bwle chini Tiprasa rok se chwng baksa phaio hinwi. But tini tamni bagwi chwng thansa khe tongwi manya ba. Tamni bagwi Bru je Tiprasa ba baksa miliya ba. Tripura ni Tiprasa tai Tripura ni Reang ba baksa tamni bagwi mili tongmaya ba, chwng joto se pal baksa khe tongna nango, chwng joto se thansa khe tongna nango, chini dopha hamkrai ni bagwi chwng takhuk tai bukhuk chwngno chwng miliwi konwi tongnani karonwi chwng tamni bagwi warai tongna nangkha tini, tamni bagwi borok hakhe yapri sena nangkha ba, norok nijeno uansuk naidi, norok phaimani bisa bisini si kakho, chwng le pal baksa kai, kami kaisa kai, motha kaisa kai, thwi thansa kai chwng tongnani bagwi uansugwi tongo hinkhe norok kai. Phiya ba tabuk, o tabukni jorani bagwi da borok aphuru khusi wng? O jomana o jephuru Bru resettlement no chini ha o naharo eba Tripura haste o phai tongna bagwi jaga rio hinkhe aphuru je borok khusi wngmani, tamni karone khusi wng? Tabukni je mopha no nuknani bagwi da khusi wnglai borok aphuru, amoni bagwi nai bwle. Hinkhe phiya tamni bagwi norok hai pal baksa khe tongya kwrwi, dopha bai dopha no warai warai laiya konwi tongna muchungjak lai, sao bai tongnai ba norok khe tai. Chwng jotono Tiprasa bwle, bo Tripura ni Reang hinkhe tamo khe ba, bo Mizoram ni phainai resettlement Bru hinkhe tamo khe ba joto Tiprasa chwng thansa khe se tongna nango. Nwng tabuk phaimani bisi kaisa se kaya kho, muskil khe se kakhana kaui thang phano. Nwng thansa khe miliwi tonglai di, taki bui nukha khe sanai jar, ha, borok le naidi, phatar hasteni phai tong phaikha, Tripura hasteo phaiya konoi. Tai phano se borok bumsuk miliwi tong, bumsuk kaham khai tong, bumsuk naithok khai tong, bumsuk thansa khai kok chaplaimung khai chobwi tong, hinwi bui uansugwi kaham hinjana jar. Phiya ba norok am haiya. Norok nijino sak sakno chongo, sak sakno chongo, chwng khai resettlement wngjak ba chwng Bru, norok Riyang. Thansa khe tongnani belai chwng jotono sawi tongo, Tripura hasteo norok jephuru phaiphuru, chwng jotono khuchi wngjak, buini bosong puro jemon Kanchanpuro norokno jaga diya hinoi, buini bosongni bororok appeal khaio, sirikhogo norok phaikha hinkhe, chini Tripura o tabuk chwng nijini ha o tongnani si chwng sante khe ma tongya. Bui baksa tomsa, buini bosongni bororok, buini bosongni bororok tomsa, chini Tripura o borokni bagwi chwng onek porisan wngjak, onek problem wngjak. Tabuk Mizoram ni jodi resettlement wngkha khe Mizoram ni borok rok khe chwng teibo se tongnani jaga maya wngnai. Amo hai khe chirikhogwi tongo. Norok nukha, nukya hwnkhe ba norok nai nai di. Lai thangmani norok jephuru resettlement wngphuru chini bubagra, chini Tiprasa rok jephuru appeal khaiphuru norokno nahanani bagwi. O jini video rokno norok nai nai di aphuru rogo. Aphuru rogo bui tomsa. Buini bosongni borok tomsa, je bosongni borokno chwng, chini bosongni borok, eba chini agini jomani borok je borokno phaidi, chini hao phaidi tong phaidi hinwi borokno jaga rimani si phaite, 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 phaite khe tabuk khe kwbangma wngthaka. Hinkhe tabuk khe borok si tomsa ulta, borok si sao ki Mizoram ni Bru resettlement tabuk chini Tripura o wngkha khe chwng tongnani bagwi teibo problem wngnai, teibo muskil wngnai hinwi borok kok sao omo hai khe. Hinkhe teibo chwng chini je Tiprasa tongnai, je Riyang wngthuk, Jamatia wngthuk, Koloi wngthuk, Debbarma, Halam, Rangkhol, joto overall je Tripura, je Tiprasa rok je tongnai, jotono khuchi wng paijak bwle o jorao norokno jaga rinani bagwi. Phiyaba tini khe tamni bagwi norok thansa khe tongwi maya. Ang tini omo hai kok sawai kono video bananani ani kono matlab kwrwi. Phiyaba norok jotono saimano ang motivational video banogo, tai dopha bai dophani bisingo kebengmung phaiya khe ang bobo kok sanani bagwi ang ready wngwi tongo o jaga, joto jagao no. Khe joto takhuk chwngno ang koina muchungo, norok thansa khe tongnani bagwi chaitok di, pal baksa khe tongnani bagwi chaitok di. Nwng nijini yakungo, nijini dabaino nijini yakungo tanwi paio. Nwng oro phaimani bosor kaisa je, bosor kaisa, bosor kainwi se kakho muskil khai se. Nwng tabuk se nwng mahai gunda gumi khe phuru hwnkhe, phainai bwskangni salo hwnkhe ba, chwng bahai khe tongnai ba, bahai khe chwng dopha bai dophano milwi thansa khe tongmanai ba. Hwnkhe buini bosongni borok bo chwngno teibo chukli dinani bagwi, chwng bai chwngno walai dinani bagwi, chwng bai chwngno tan rwnani, koklainani, butharnani, abo bo amhai khai bui chwngno teibo lama phunuknai bwle. Chwng tabuk muskil khe kisa borok bangkuk kha himale, tabuk norok tei hai tei amhai khe ulta pulta kam samung khai tongo khe takhuk tei bukhuk chwng amhai no jibono bo ta uansuk di norok. Thansa khe chwngni pala, para kaisa tongnai rok jotto bayap song, jotto takhuk tei bukhuk chwng, takhuk bukhuk chwng Tiprasa, chwng jotono thansa hinwi tongna ba. Joto phano milwi tongdi, naithok khe tongdi. Taki buini bosongni borok bo chwngno phaiya konoi, ha, borokno kaisa chuklami dina thangkha khe le bejal tongo, nwng chuklami di manglak. Tamni bagwi borok jotono thansa tongo, borok jotono pal baksa tongo. Yapri kaisa borok selo, abono hino borok Tiprasa, nwng Tiprasano mungsabo, mungsabo nwng lori di manglak, mungsabo nwng chukli di manglak, nwng borokno mungsabono hamya samung khai manglak hinwi nwng borok uansukano o jorao. Phiyaba tabuk norok thansa khe se tongwi maya. Bono bo saboni problem, saboni problem ya, saboni dos, saboni dos ya, abo to saimaya. Phiya warai tongmani nukha bwle. O warai tongmani kokno no tini sanani bagwi ma phaikha ang norokni bwskango haino hai. Tamni karone am hai khe wng? Saboni chukli manwi, saboni kok khwnawi konwi. Jephuru, jephuru Bru resettlement phaio, aphuru chwngbo jotono khuchingjak bwle. Je tabuk je jagao waralaio, butharlaio, bulaio, toklaio wng tongmani. Tabuk je jagao waraio, bulaio wng tongmani jagao, o borok bo to aphuru mana khaya na khe chwng o jaga borokno jaga diya hinwi to saya na bwle borok. Sa sana, hinkhe tini khe tamni karonwi borok road blockage ma khaikha, tamni bagwi Bru resettlement go back hinwi tamni bagwi sana nangkha borok. Tamni karonwi nijini yakungo, nijini dabaino, nijini yakungo tankha norok niji nijino. Hinkhe amo hai ta wngdi. Chwng sakang barani simi no sawi tongo, jotono sawi tongo, chwng jotono uansukgo amo hai khe. Chini Tripura o chini population onek kom, onek kom. Agi majority tongma se tabuk chwng minority wngthaka. Tamni karonwi ba chwng bai chwng, nwng bai ang chwng milwi tongo meni bagwino amo hai wngkha na bwle. Chwng milwi tongdi, chini population teibo kabang khaidi. Teibo thansa khe tongna nangnai chwng. Mairang kaisa o mai chana nangnai, para kaisa chwng milwi ma tongna nangnai. Parano chwng naithok khe ma tlangnai, chini parano chwng develop ma khainai. Amo khe chwng o kokno se chwng uansukya konwi ma tongna nango takhuk tei bukhuk chwng. Phiyaba, phiyaba norokni uansukmung boma hai ki chwng, ang, chwng Mizoram ni phaio, chini thani hathiyar tongo, chini thani manwi tongo, chwng bongsarai kwplai. Ari nwng o jaga phaimani bisi si baloya kho. Nwng tabuk se mahai khe tongkha khe nini phainai in future o ba teibo se hangama khainai bwle. Hingkhe aboni bagwi no koio, amo hai ya. Teibo hangama khainai namo haiya. Chwng tabuk se phai bwle, tabuk phaikha chwng, tabuk samung se chwng chengkhu. Oro teibo chengnai, teibo kaham samung tanglainai chwng, teibo thansa khe tongnai. Bini nogo sadi chwng thanglainai, chini nogo sadi hinkhe borok phailainai, bini nogo kaila panda, bini nogo programs, o jaga program logi logi thanglainai. Kahai jaga o samung problem wng tongkha, chubalainai chwng. Khoroksa no khoroksa chubalainai hinkhe chwng thansa khe tongwi mannai. Phiyaba takhuk tei bukhuk song norok amhai kono uansukya. Norok chongo ki chwng phatani phaio. Chini thani power tongo. Ani power mungsa bo ya, power chwng bahai khe mannai ba? Jephuru chwng Tiprasa thansa khe tongo, aphuru simi se chwng power mannai. Otherwise chwng kunu dino chini thani mungsa bo power kwrwi. Ulta se chini power komi tongo. Tamo sai man, bahai komi, bui chwngno teibo sujuk mano, chwng bai chwngno warai dinani bagwi, chwng bai chwngno bulai dinani, toklai dinani, chwng bai chwngno chuklai dinani, buini teibo sujuk chwngno mano. Tabuk buini bosongni borokno halai mwnwi tongkhana. Lachima se kokori amo kono uansukha hinkhe, buini bosongrok naising naidi bui tamo sanai. Iko, phaimani bosong kaisa, bosong kainwi se wngkha, borok tabuk se mahing tongkha. Bono future o tamo wngnai, borok teibo borok problems wngnai. Chwng borokno mungsa khaina nanglak. Dopha kiching dophano bulai dinai, walai dinai. Takhuk tei bukhuk song, ang kunu kaisa jagao, kunu kaisa jagao ang kok samani kwrwi ki bo Reang, bo Bru, bo Debbarma, bo Jamatia, amhai kunu jagao kok samani kwrwi. Joto jaga no ani video, pura jaga video check khainai di, joto jaga no chwng Tiprasa. Tamoni bagwi chwng alada wngnai ba? Tamoni bagwi chwng Bru hwnkhe chwng Tripura ni Reang bai Tripura ni Bru ba chwng alada wngnai? Tamoni bagwi chwng Bru hwnkhe chwng Gurpai bai baksa alada wngnai? Tamoni karonwi ba? Chwng thansa, chwng jotono, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa. Amhai khe chwng uansukgwi tongkha khe chwngno kebo mungsa bo khaimaya. Kunu borokno bo himmot kwrwi chwngno ki chwng bai chwngno walai dinani, bulai dinani amhai khe. Abo bagwino joto viewers, joto takhuk tei bukhuk chwngno thansa khe se tongna nango. Nini ani o jagani Reang wngthok ya ang register bai wngthok, tamo khe ba chwng Reang no jotono, chwng jotono Bru no, chwng jotono Tiprasa. Chwng pal baksa khe ma tongnai, chwng miloi ma tongnai thansa khe chwng jotono. Hamya khe chini future no chwng naithok khe talang mani bwle, oboni bagwino busuk bumsuk bororok chini bubagra sawi se tongo, chirikhogwi tongo, thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi. Tamo karonwi thansa wngwi maya ba? Tamo karonwi aboni reason tamo? Tamoni karonwi bo tini alada khe yapri sana nangkha, khe uansukna nangkha abono. Bini step tini bahai khe nana nangkha bo. Tamoni karonwi chwng thansa tongyani bagwi. Boba khumbubar hinai, boba chakhra hinai, boba anoros hinai, boba da borok hinai. Jodi jotono thansa wngwi tongkha khe, chwng Tiprasa hinwi jotono thansa wngwi tongkha khe, tini bini bo hai khe tei kubuni step no, tei kubuni planning khe bo step nana nanglak kha bwle. Tamoni karonwi nana nangkha bo tini o karonwi no, takhe chini Tiprasa rok thansa khe tongwi maya. Amo bagwino bo hai khe step ma nakha. Phiyaba aboni twi yakoni kebangnai bo kwbangma borok phaikha, koto koto borok politician khai yakoni neta wngwi thangkha, koto borok MLA wng thangkha. Mungsa bo khai maya. Phiyaba tabuk je borok khai tongnani jorao khai kebangnai khe kwbangma se phaikha. Kebangnai khe kwbangma se phaikha, kintu kaisa samung tangkha khe abono bo saba se ba bono logi thansa khe logi rinani hwnkhe kebo kwrwi. Je tabuk chirikhok tanai bini paikha, bini juk paikha. Tabuk bini bwsa bwtwi bini suk thani bagwi khai tongo samung. Thansa wngdi, thansa wngwi samung tangdi. Para kaisa, motha kaisa, thwi thansa khe tonglai di. Tamoni ogo para kaisa amswk mili yang tongna nangba. Chwng o jaga phaimani balwi ya kho, chwng borok baksa kaham khe se mili se maya kho. Kaham khe mili se maya kho, kaham khe mili ya sakang khe chwng tamo borok baksa alada wng thaka. Alada wngnani bagwi sa tongkha, tini khe chwngno se go back. Mizoram ni phainai resettlement Bru go back. Borok bo to mojbur wngkha na sanani bagwi. Bina mojbur wngkha bo aswk somoi jodi mojbur wngkha borok age bo sakamo. Age bo jephuru phaiphuru Bru resettlement wngphuru aphuru to borok sai mankhamu. Ba aphuru tamo sai ba aphuru to borok no hamjagwi no phaidi. Chini bosongni borok se bango, chini bo dophani borok se bango, chwng thansa khe tongnai, chini kisa phan kwrak khainai, jesuk borok bangnai, jesuk population kwbangnai, amsukno chini bagwi kaham wngnai, chwng phan bang, phan kwbangnai chini bagwi hinwi. Aphuru to uansugwi se naha kana bwle, hai se kuchuk se kuno kebengmung phaiya na bwle, hinkhe tini bosong kaisa bosong kainwi bai, tini bahai khe kebengmung phaina nangkha ba tini tomni karonoi, tomni karonoi borok Bru resettlement go back, Bru resettlement go back hinwi tamni bagwi borok sana nangkha hai khe, kuno reason tongkha na. Khe ba norokni bujimani kwrwi. Tabuk khuchingna nango bwle ki, chini ha-o chwng phaikha, chini Tiprasa tongo o jaga-o, chini Riyang tongo, Debbarma tongo, Bru tongo, Jamatia tongo, Koloi tongo, chwng jotono thansa. Chwng jotono thansa, pal baksa. Chwng tabuk khusi wngkha, chwng joto mani miliwi se ma tongkha tabuk. Buini jaga-o tongmani bai le chwng belai no kosto mankha. Tabuk le chwng santi khe tonglainai, chwng jotono miliwi tonglainai hinwi se norok uansugwi se tongna nango bwle, amo hai khe. Phiya ba amo no uansuknani kwrwi. Tamni bagwi uansuknai abono? Norok sak sakno toljago. Sak sakno alada wngnai muchungjago, norok nijino alada, chwng alada, borok bai chwng miliya. Hinkhe chwng je tongnai o jaga o je chini dophani borok je Tiprasa rok tongnai, borok khe kobor. Borok khe kobor ta hinkhe borok kobor ni bagwi norokno phaikha jokhon kaham wngkha phaidi chwng thansa khe tongnai hinwi borok sakha. Khe norok abono accept khaiya. Shanti susto khe bahai khe talangnani. Chini bwsa bwtwino chwng bahai khe porosona khaiya kwnwi, naithok khaiya kwnwi chwng kaisa officer wngwi manani ba kaisa businessman khlai di manani, doctor, engineer, IPS, IAS chwng bahai khe chini bwsa bwtwino khlai di manani. Abono uansukya kwnwi para o kaisa community khuluk di. Para o kaisa community khuluk kwnwi naithok khe samung tangna ba. Busu se naithok, busu se khanathok kok wngo. Phiya ba abo je chirkhonai chirkhonai tongo. Ang lai thangmani salo ba o kokno ba ang sawi saka. Bari bano ang sawi tongo. Para kaisa miliwi tong di. Thansa miliwi tong di. Para kaisa thansa khe tongya kwnwi, chwng kaisa unity khulukya kwnwi, chini dopha hamkrai, eba chini para hamkrai, kami hamkrai ni bagwi chwng samung tangwi, chini nokni parani charairokno chwng naithok khe bahai khe twlang mano. O kokno twiya kwnwi chwng ang nije sak se bumsuk bai se video banoka, bumsuk bai koto Tiprasa tongo, dophano hamjakya kwnwi, dopha santa khe tongdi, dopha thansa khe tongdi, dopha miliwi tonglai di, chini charairokno chwng ma uansuknai, amo hai khe koto borok se tongo. Phiya ba norok khe amo hai khe kuni dino bo khainani kwrwi. Kami kaisa tongnani hwnkha khe kisa kebengmung phainani bwle nogo bai bai se chwng warai ma tongo. Dui bai je, dui bai, tin bai, char bai tongo. Borok se nogo waraijak twi wngo. Phiya ba jesa phano warai di. Bai bai le bai no wngo. Dui bai, tin bai le borok thwi thansa bwle, thwi thansa le thwi thansa no wngo. Jesa phano warai di. Phiya ba norok khai do warai khe, warai khe bwle kisa tutum wngnai no. Manikha, manikha bro je phainai rok, je resettlement wngnai bai yangni bro eba Riyang rok borok miliwi manya kho. Oste oste khe mili dena chesta khai di, oste oste khe tongnani chesta khai di. Kami hamkrai charai rok warai kha, charai rok buri kha hwnkhe ba kok bujiya, ayangni kok bai yangni kok kisa kisa le phelaina. Hwnkhe abono twiya kwnwi bujiliya, walai kha, tonglai kha hwnkhe ba okra rok se kisa bujuna nango bwle. Phiya khe tamni karon tini amo hai khe kotor kaisa issue ma wngkha ba. Nwng saichung tabuk Tripura o, chini Tripura haste o, 19 tribes tongmani pore phano si chwng buini tola o ma tongo. 19 tribes tongmani phano si chwng buini tola ma tongo, takhuk tai bukhuk song. Phiya ba norok uansukna naikha, tini ang bro alada, tini ang Debbarma alada, tini ang Riyang alada, tini ang Koloi alada, tini ang Jamatia alada hinwi jodi chwng joto tongkha khe, tini ang Rangkhol alada hinwi chwng joto tongkha hinkhe, chwngno ba mushroom susi tongglak bere buini bosongni borok. Phiya ba norok o kokno tamni bagwi uansukya joto bayap song. Uansuk di, para kaisa, motha kaisa, thwi thansa khe chwng tongna nangnai. Chini kamino chwng bahai khe naithok khe tongna, abono se chwng uansukna nango. Naki chwng para kaisa kaisa chwng boboksa waraya kwnwi, waraya tanlaya kwnwi, umtwi, umtwi phana go back, umtwi borok yang ta phaisidi go back, lama boddo bas. Kok le tongo kaisa no. Bazar thangkhe misti kutui paisa di, abo 5 minute ya 10 minute kheno bini kutui hamwi thangnai. Phiya bwkhani kutui le sara jibono tongkuknai. Tini problem wngkha, tini bejal wngkha, warai kha, tolai kha hwnkhe bwkha kutui bai khe hamlai di teisa. Phiya ba amo khainani kwrwi joto bayap song. Tomo songnai jemon thaichungo samani hai kheno naisingni di borok, borok dopha kaisa dopha si borok walai tonglai, tanlai tonglai, bulai tonglai hwnkhe chwng borokno mungsa sana nangya. But ani kok khe omo si chwng jotono hamjago, chwng joto Tiprasano, tai bro, Riyang, Jamatia, Debbarma, Koloi, Rangkhol, joto Tripura, joto chwng jotono Tiprasa, chwng jotono thwi thansa, chwng kami kaisa kai tongnai, chwng thansa kai tongnai bwle, bumsuk kai chwngno mokol thaiwi tong, bumsuk kai chwngno hamya chongwi tong, chwngno hamya khainani bagwi bumsuk lama naitugwi tong, abo norokbo kisa uansugwi naidi, thansa khe tongna bagwi chaitok di, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa hinwi kami kaisa, motha kaisa, pal baksa, thwi thansa, chwng Tiprasa, chwng kene khe waraya, kene khe bulaya chwng, chwng kene khe tok thailaiya, chwng jotono thansa. Nwng jesa phano chwngno sadi, nwng jesa phano chini upore chukli didi, nwng jesa phano chwngno rang khibdi chini upore. Phiya ba chwng Tiprasa, chwng jotono thansa. Sahi bo norok kisa uansuk naidi o kokno. Joto takhuk tei bukhuk chwngno belai no hambai, ani kok chaya tongkha ano nakar di, joto takhuk tei bukhuk chwngno belai no hambai.